konkreetne sündmus, mis mul on meeles, on see, et laps oli joonistanud värvipliiatsitega ühe pildi ja ta oli tõesti vaeva näinud, seal oli pisikesi detaile, ta oli joonistanud katuse kive ja ta oli neid värvinud eri värvidesse ja niimoodi. Ja siis sinna taha oli kirjutatud 5-, töö jätab veidi lohaka mulje. Siis ma mõtlesin, et kas see ongi see, mida õpetaja märkas. Et kas see ongi tagasiside sellele, mida laps on teinud. Et siis ma sain aru, et see ei ole see, mis mina soovin, et minu lapsega juhtub. Ja kuna ma olen õppinud ka superviisoriks ja coachiks, et siis ma kuidagi mõtlesin, et see on ikkagi väga-väga oluline, et kuidas üldse õpetaja suhtub lapsesse ja mida üldse õpetaja peab silmas arengu all, aga seda ei saa ka üks õpetaja oma missiooni teha, kui seda kool ei toeta, nii et siis tegelikult ikkagi need väärtused on need, mis mind on tõmmanud siia Püha Johannese kooli.